Muy buenas pichones, esto es Canary Ram, mi nombre es Alei y bienvenidos a Switch and Keys. Al igual que Kyle, cuyo nombre es la marca comercial de Kayuba, Outemu es una de las marcas comerciales de la corporación Gaote. Muchos usuarios cuando ven este nombre de la corporación lo asocian a Gateron, nada más lejos de la realidad. Outemu es una de las marcas más utilizadas en el mercado de teclados low cost, y esto se debe a sus características, precio y rendimiento. Debido a esto son los switches ideales para montar en teclados y sacarles el máximo beneficio posible. Muchos usuarios dicen que están contentos con estos switches y que los prefieren. Vamos a echarles un ojo. En la gama Outemu estándar tenemos 4 variantes que son las clásicas: rojo, negro, marrón y azul. Y como un estándar no estipulado lo tenemos distribuidos de la siguiente manera. Rojo y negro son lineales, donde los rojos son más ligeros en cuanto a presión que los negros. Lo principal que hay que entender en cuanto a estos switches con respecto al resto de marcas es su nivel de presión. Tienen un nivel de presión muy parecido a los de la marca Cherry, aunque en este caso los Outemu se mantienen bastante duros en todo su recorrido, justamente al contrario que los Gateron. Este dato es debido a su estructura, que no se parece a ninguno de las marcas con las que compite, cambiando tanto en el stem como en las láminas de contacto. El stem en cuanto a material es más parecido a los Cherry que a la competencia china, los Gateron, aunque en este caso el stem de los Outemu denota un acabado de muy baja calidad comparado con los demás. En cuanto a las láminas de contacto o diodos, estos son más estrechos, tanto la zona táctil como la zona de contacto. Esto aumenta su tensión y es el motivo de su dureza lineal durante toda la presión del switch. Los clickies siempre son los que más difieren entre unas marcas y otras. En este caso, los clickies suenan algo más agudos que los de otras marcas, dándole un toque crispy con un feedback bastante agradable. Son más consistentes en cuanto a deslizamiento y wobbling del stem, por lo que muchas personas prefieren los blues de Outemu antes incluso que los de Cherry. No llega ni de lejos, pero se acerca bastante más que el resto de MX a la sonoridad de un Vox. Si no lo sabíais, el primer capítulo de la serie son esta gama de Kyle, la cual me parece la más top en comercializarse. En definitiva, es un switch de muy bajo rango, pero que se comercializa bastante y a fin de cuentas, para un uso estándar vale de sobra. Obviamente va por gustos y en manos inexpertas no se va a notar mucho la diferencia entre switch y switch. Un punto negativo de estos switches a nivel medio avanzado es su sistema de cierre del encapsulado. Este es más complicado de abrir si no se tiene la herramienta correcta, y puede que terminemos rompiendo un switch por esto. Bueno, espero que os haya gustado este capítulo. Si es así, pégale un like y deja tu comentario para saber qué opinas acerca de este capítulo y los switches. Suscríbete y dale a la campanita para estar atento a próximos vídeos y capítulos de esta serie. ¡Venga, pibes!